When Samoans first began coming to the United States in the early 1900s, they were looking for a place to belong. They found home with family, and as those family circles grew, they found it again with their churches. Over time, as Samoans became part of life in America, many found themselves living between two cultures, connected to both, yet not fully at home in either. This place, Ioto Manuia, offers a place to land, a place to breathe, and a place to belong. Second Samoa is your home away from home. Mavae atu lea vaega foi o le auaunaga. Faafetai. Pei ona tausu mai ai le taeao. Ia, ua manatu e nofo atu ia i ina i se isi vaega o e finagalo e ave ai foi se sao o le auaunaga i lenei aso aua le matau mai foi a le atunuu. Ia pe ua mafaufau i tofi o le tatou atunuu. Tofi, tulaga, tagata ua tagaloa tusi i ai aiga e fai ma o latou taitai. Ia. E pei o le mea lena ua ou mafaufau i ai. Ia e mo tatou o suafa, ia faaopoopo i ai ma fanua. Ia. Ia mo i le atululuga e peiseai o i latou e uuina le tamaoaiga, e sapo e latou le data ma le information. Pei o latou na ia o lo o o lo o uuina tofi. Ia, ua ou nofo la ma ou mafaufau foi i le mea na tupu i se tatou foi pua moomoo. Ona ou mautinoa ai lea, ua o tofi uma mai le Atua, number one. A o le mea lona lua, e pei na tofi lava tatou mai lava i le amataga. Tofi tatou mai lava i le amataga ina ua faia e le Atua le tagata. Ioe, i lona faatusa. Ia ona sau ai lava lea o tatou ina ua fanauina la i tatou e tatou tinā, pei o i ina na tino mai ai le tofiga a le Atua mai lava i ia tausaga e tele. Ia na tuputupu ae lava lea o le tamaitiiti, a faapea la o se tamaitiiti kerisiano e fanau i totonu o se aiga kerisiano. Ia a ola loa ua le fesiligia, ua tagitagi ma ua ataata, ia ona aumai loa lea e papatiso i le tatou lava lea ituaiga. O le papatisoga la in the context o le tofi, o le faaatoatoaina o lona tofi, o le ua i lalo nei o le vaavaaiga a matua, ekalesia, ia ma le Atua. E pei o le mea lena. Ia alu alu lava suaga o le vaatele ua matua foi lele ua amata ona le stage lea e tau e psychologist o le puberty, sui le tino, ua amata ona fefete fatafata o teine, ua fai foi latou Faalogona. Ioe, mai masina se i tulou. Ona iloa ai loa laia ua ese foi ia manatu o le tagata, ua teenager. Ia ona fai mai loa laia o le o tatou, ia aumai le tama e ave i le ausaili, se i lalafo i ai ni nai upu ia faasaga sao ia lona soifua i le faaatoatoaina la o le tofi lea. Lea na mai lava i le amataga, fanau papatiso, ia lea la ua faa-ekalesia. E eseese lava ia denominations foi faatuatuaga ma latou foi let's say, ioe, o le tofi. Ae mo tatou lava ia o le ausaili, bar mitzvah i le faa-Eperu, bat mitzvah mo teine. Ia, I think a o le i ala atu foi le tala lelei pei o le taimi lena e ta ai ia ia tatau a tama, or at least amata aoao foi le lama mo le alu agai i luma. So o mea faapena e fai e tagata, ae o le mea lava e tasi o le faaatoatoaina o le tofi. Ae i ai la se taimi e misi ai foi lele le step lena, ia ona, you know, ona toe reset foi lea. O ia le i baptisoina le tamaitiiti, ia se aumai se fatu i ai ni tala ma, ia la ua savali, ua 9 tausaga. So o le mea la lena ua ou mafaufau ai, le mea lea a tatou o le tofi, ia lea ua tatou omai i inei, o tatou faatauaina la tatou gagana ina ua uma lea ona tatou tefenanui just to survive. A lea la ua oo ia tatou ekalesia ma aiga i tulaga e afford ai e tatou le toe faatauaina o tatou tofi i measina. Ia pei o le mea lena ua ou mafaufau ai Sue, po o le a foi sau folasaga i le Ioe. na mataupu. Manaia. Ou te manatua na tapai muamua foi i ai. Ae pei o le taua lea o le lalaga pea, lalaga pea. Aua e pei lava o upu o le atu, e tutupu matagi i liu o vaa. O lena taimi sa ta i ai i le mataupu lava lea. Pei e ese lona autu na faatalanoaina ai ae na sausau lava pei e pai. Ese foi la manatu ma lagona i lena taimi. A o lea la ua e finagalo e toe aumai se i lalafo pea i ai. O le taua lena ia te au. Ua ese foi lagona ua. Ae moni ai lau, e tau te paia i le amataga. Ia, o le fesili tele la, o ai e ana tofi? Pei la ona maua pea lea muagagana e alagaina pea o tofi uma mai le Atua. Aua o ia o le ana tofi na ia tofiaina e feagai ma tofi. Ia, ae pei e, o si au la taamilo laitiiti atu i. E pei o le uluai taimi lava la lea na feagai ai le finagalo paia o le Atua ma le na ia filifili o le a faaee i ai tofi. O i na fanau mai ai le tu ma le aga lea foi e faatino lava e oo mai lava i le taimi lenei, mai lava i le amataga o le lē tausi poloaiga i aiaiga o tofi. Aua e le i faapea na ave, na tuufuaina e le Atua le tofi a Apelaamu e aunoa ma ni papuipui, ma ni tapu. O mea uma lava ia i i, o ua. A o le laau lale, o tofi e i ai ma aiaiga ma Tuaoi. Tuaoi. Ia, seia oo mai lava la i o tatou nei foi onapo. O lo o tupu pea le mea lena na tupu i Etena. Ia, ua o ia e ana tofi. O lona faitalia foi ma lana pule aoao i le ave i ai le tofi. Ia ma tuaoi ma tapu o tofi. Na ou manatua ai la ia tala foi na faitau ai i le amataga foi o si o tatou atunuu. Lea na e taua le faiva o taga tatau. E faapea le tala, ia, ona e talalasi le atunuu. Ae ou te faasoa au ia i le tala na ou aoaoina ma pueina mai i tala foi ia tuugutu tuutaliga. E faapea le tala, e i le matai sao lava o le aiga le filifiliga o le tagata e. E le i maua ai le tu ma le aga lea ua fai ona po nei e filifili toatele e le aiga potopoto. Ae faapea la le tala, e galulue le aiga i le tapenaina o le lama. A uma la ona fai le lama lena ona tuu loa lea. Ia, masalo o silafia e lau susuga le vaega foi lea o le fale faa-Samoa e le totoga o le fale e taua o le sasaga. O i ina la, o le isi la lena mea e faaee i luga o le sasaga, e tautau. Ia, e faapea e tapena loa la ia i se taga tatau a se aiga ona Ia, ua lalaka foi la le aiga lea, fai so latou matai. Ia, o ai lava la le taulealea ua matauina e le matai ua agavaa mo e soloai mai le, o ia lena e kali. Ia, o mea na e sa ta puepue mai i tala o le vavau. I tofiga foi o le tatou atunuu. E iloa gofie lava le tagata o le a soloai i o, o lea o le a ta ai le peau. E le pei la o onaponei, o lea ua tafili saunoa lava tagata. O le fia ta o le tamaitiiti. A maua lau 7000. O lena tonu. Ua e laei laei. Ave le talosaga i matua, o le tatou fale se i nonofo ai tufuga. O lena. Tofiga na. Ia ma le mea la lea ua i ai filiga. Ia ma o i ina foi sa maua ai le mamalu o pulega a aiga ona e tasi. E ui lava la ina i ai isi nofoa suafa o le aiga, ae pei o le matai sao lava lea e faatutu i ai le manatu ona o tofiga. Ae o tofiga la i aso nei, ia ua lolofi atu ia faataitaiga o suli na e tau o suli tupolata. Suli tupolata. Ioe. O le suafa le oo, le uluai tagata na faaee i ai le suafa. O ona gafa la, o lana fanau, ia, e au i le a foi le, i le filifiliga o suafa. Ia, ua lautele le tupu o le aiga ona maua lea o le aiga potopoto. E pei o latou la na, ua mavae atu la le pule faasao. Ae pei ua aumai la e filifili le, ia suli ia. Ia ua alu lava alu lava la le filifiliga a lau, ia ona aua e filifili la i le tagata e toatasi. Ia a onaponei la, ia e pei ua, ia, vaai mai nisi o le tou ituaiga e, ia, na avatu lea ma talosaga i suafa e fia, ia, faataitaiga o au ma lau fanau, o lou atalii lea, faamolemole lau Afioga i le Sao ma le tatou aiga e faasuafa ane ia. E pei o le matau lena i le see malie o le feagai o Samoa ma le tofiaina o ana tofi. I lou finagalo ua le o se mea lelei le mea lena, pe ua faasuavaia ia tofi. Ia, ua fefiloi le faiga. Fefiloi. Okay. Ioe, aua e tutupu matagi i liuavaa. O lou la aumaia o le upu lena, ia, e feagai ma mea o augatupulaga. Ese foi ia manuia o le Atua na maua i le liu o le vaa i le amataga. Faaauau mai lava lea o le folauga lea. Ia vaai atu a ua tele lava manuia lea ua i totonu o le liu o le vaa. E pei ua i ai la ma vaega na, a o le mafuaaga o lou aumaia o le fefiloi ia, leaga ua pale tamafai. Tagata e le tatau ona pale. Ioe. Okay. Ia, e i ai le mea lena na mafua ona faamatai ona ua malie le aiga i le tautua. Okay. E ese mai nai lo tamafai. E pei o nai vaega na ua oo i ai ia manatu i tofiga foi o le tatou atunuu. Ia, ia. Ia. Ma le fesili lava la e vaai i ai. Afai o i ai le finagalo o le Atua i ia, faafetai. Ioe. E pei o nai manatu na e taulaga ai le ta mataupu. Ioe, ioe. E te manatua foi tofi. Ia. Le tala o Esau ma Iakopo. So e pei o le isi lena mea ua leva ona i ai, o le a, e le tau Iakopo i le tofi o le ulumatua, ae pei na finau malosi ma through his tautua, na ala ai ona see le tofi. Ma e faapea le tala na fanau e Aperamo Isaako, na fanau e Isaako Iakopo, ae le o Esau, a o Esau le tama matua. So e i ai lava la le uiga lena o e tau imi sa tama ae uso. O le mea lena, e moni lava la o tagata e pei e le tau mai ia tatou, ia paga lea leaga lava le tautua matavela. So and I think e tatau ona talia e tatou o le isi lena mea e saili ai aiga o le tatou atunuu. Aua a faapeina la ona saili o tatou aiga, o lona uiga ua lautele le tatou aiga. Ua le o toe sailia i na o le toto. A ua toto ma le tautua. Ia ua tele foi la tagata ua toto toe tautua. Ia a faaopoopo la i ai ma le isi piece lena o le, o ai le tagata e avea tatou i luga i le isi level. Aua a tatou vaai foi i le mamanu o kerisiano, e ese le tele o perofeta. Ae na sau lava lenei tamaitiiti mai Nasareta. O le tagata e sau mai se aiga le tuga, lea foi e fesiligia ia le tulaga o si ona tina, Maria, po o faapefea ona to. Ona tatou iloa lava lea o le aao o le Atua sa i le tama lea. So a faapea la e i ai se mea e sii ai i luga o tatou aiga, aua lava ne i o tatou vaai i lalo, ae tagai i luga po o le a le mea la e taumafai le agaga o le Atua e tulai mai mo tatou ma o tatou tupulaga i nei foi taimi. Leaga a tuu lava le feasao, e le toatele ni tatou i le lalolagi. 8 piliona tagata, ou te le iloa pe atoa se tatou miliona, po o se 2 miliona foi. So e le toatele tatou, ae a tatou fetotoai la, ona ou manatu lea e i ai se mea lena e taumafai ia le agaga e fai mo tatou pe a tatou fetotoai. A house divided will always fall. A house divided will never stand. E pei o upu na a le atululuga. So e lua la mea e fetuunai ai, o fea tatou te tasi i ai, a faapea foi o lo o tatou fetotoai pe aisea, po o a galu o lo o faasee ai le fetotoai lea. E ma fesili pe i ai se manuia e maua mai le mea lena pe leai. Pei o isi na sasa o le tofi. Ia. Ioe. O le mea taua ua, ia, i lou le lagona. Aua afai ua manatu e faalautele le faasavaliga o tofi, ua pale mai le isi itu ma le isi itu e pei ona taua. Ae tatau lava ona aua ne i alualu fua na o le tofi, na o le momoliina o le tofi i le ua filifilia e tauave le tofi. Tai pei foi la ona fai e le Atua i le uluai tagata. Ia i ai ni tuaoi. Ia, o lou lena lagona. A faapea ua ala ona pale ona ua faamalieina le aumatutua o le aiga na tau mai i ai le tagata lea, ona faatino lea i ai o lana tautua, ua faapea ane la ia le filiga a le aiga, se ave ia, to ia se matupalapala, ia ona faapena lea. Ae tatau lava la ona i ai na. Aua e pei o isi ia tagata ua fai ma sasa i aiga i nei aso. I ituaiga ia o tagata na ala, na mafua ona omai i totonu o le saofaiga lea. Ona ua faamalieina le aumatutua ua folau atu i, ia, ae puapuagatia ai loa ia tupulaga fou o le ona tulai mai lea, e latou te le iloaina Falao. Falao na te le iloa Iosefa. Falao na te le iloa Iosefa. Ioe. Ua Falao fou ma ana pule. Ia, ia. E pei o tulaga na, e tatau lava ona vaai foi e o lo o i ai le pule i tofi. Ina ia mamao la latou silasila i le tōina o tofi, faaeeina o tofi, ina ia aua ne i tumau la ma lalaga ane ia le feeseeseaiga i le lumanai. Right. So, ioe, o le ufa Peretania, o le ua democratize ia tofi. Ua oo lava i se tagata ua tufa uma i ai ua liu suavai ia, ua fefiloi. So a tatou vaai la i le fatamanu la o le democracy, e lea ua tatou saofafai ai. Fai mai la tatou tala o tatou taitai filifilia, they serve at the pleasure of the governed. E ala ona filifili ma nonofo i tofi, ona ua avatu le faatanaga i nai small tofi ia. Fai lau palota, ave lau tupe, fai lau campaign, savali lau street. Ona ite ai lea o tatou i le manaia o le mea lea ua i ai nei ia pulega Malo ua democratize. So e tele tau ae i le mauga, a pei o le mauga lena ua sau i lalo, e i ai lona uiga faa-Emanuelu lena, o le Atua sa maualuga ma mamao, ia lea ua nutimea faatasi ma tatou. So, i lau lava lea tilotilo faafaifeau mataupu silisili theologian, practical theologian, e le se mea leaga le mea lea ua i ai tatou. Ae pau lava la le mulimulitai pea ia le manatu o le Aso Sa lena na e siia. Ia faamaoni. Faamaoni, faamaoni ona fai la tatou. Po o le a lava, po o le a lava. Po o se tama ta faatauvaa lea, po o se ta vaivai lea, a fai faalelei, oi, e utu ai lava manuia i si o tatou atunuu. So e pei o le mea lena e, but we have to give something up because o le mea lena sa taofi ai tatou i ia tausaga e tele, ia lea o le a uma le taimi, saisaitia foi le nofoaga ua le o toe mafai ona toe oo i Samoa. Ia o lea e mau ai, so release loa la le mea lena, o le a tele taimi e faaavanoa, aua o le a le iloa po o a nisi a ta tala e fai i le tofi. Aua o le isi la, o le isi la uiga o le tofi, so ua aumai nei la le tofi. Ua laga ia manatu misionale, ona o atu loa lea i lalo avatu le talalelei o tatou tagata. Ia lea foi la ua sapo e tatou le tofi lea, ona tatou o laia i Tokelau, Papua, Jamaica, ave a tatou misionale, ave a le faatuatuaga lea. Ia lea foi la ua tatou tafe mai nei, ia lea ua tatou o mai. E tatou mai la i inei, oi, ua ese foi le faaali a le Agaga Paia i nei foi tupulaga. So o lea la tatou te milo ai. O le faataitaiga o lea ua tatou mai i inei, pe a o le mea fua le faifeau o le fafine i aulotu i inei. I mean, a o lea tamau lava tatou i le na o tama tane lava e au na tofi. Ia lea foi ua tatou faalogologo i le mea lea e tupu i isi denominations ua faifeau tagata ia LGBTQ plus, ua fai o latou taitoalua, ua feusuai ia tamaloloa ma tamaloloa, fafine ma fafine. O se mea e fou ia tatou, o se mea foi e tetee i ai le toatele, ona o pau lava le formation o tatou. Ae a faapea lava tatou te tausisi i le faatemokarasiina o values, ia, tatau lava ona tatou filemu ma tatou vaai po o fea o faaali mai le Agaga Paia ia i tatou. Ia tapena pe a lo tatou pumoomoo. A faapea o le a tatou ia faamaoni na fai. Ioe. Ae e i ai le vala lea e ua tau i ai lou manatu lau susuga i le aua o le mea moni lava e lagolagoina tele le a foi le manatu lea o tofi uma mai le Atua. And yet, o le a tatou te vaai atu ma o tatou faalogo, o nisi ia e tulai mai e tauave tofi, e le o se auala faale-Atua na fai ai. Ia, ae pei la e malie ai lau saunoaga, aua e feteenai lagona, conflict of interest i mea na. E tilotilo lava i luga. Ia ma ia maua pea le toamalie ma le filemu e talia ai mea ia. Yeah. Or not foi. O le, o le, e le o le uiga o le tala ia tatou, leai, e mafai lava e tatou ona fai le tatou tala, o leai la matou te le talia mea na ona, ona tuu ai lea. Aua e, ia, o le a pai ea lau tala. Ia. O faigamalo a Samoa. E pei na malosi lava le tulai mai a le pati lea e pisapisaogi i lenei taimi ina ua tuu i lalo. I le 40 tausaga talu ai. Uma atu lea na tulai mai i le afuaga o le pati mo ia tauaveina mai. Masalo po o e manatua Misi e i ai le tausaga na tolu ai fai ia Palemia sosoo a Samoa. Ina ua uma le teva a tagata faigaluega a le Malo i le 1981 i le taitaiga o le PSA, i le taitaiga a Sealeo Tupuola Efi, lea ua faaee i ai papa o le suafa Tupua. Ia, ona tulai mai lea o vaai. Mulimuli ane, e i ai foi nai lape o si toeaina. Ia, na foi na impeach ai. Ia, ae pei ua faaaoga la i ina le power o le Ao o le Malo e na te tofiaina ai taitai. Na oo mai loa seia oo lava i le taimi na afu ai le tautua soifua a Tofilau. O le mea la na tupu Misi, na finger point ai e Tofilau ia, o le tagata lea e faasoesa nei. Ia ona sau ai lava le ina. E pei o, Ia. O isi na tofi e mafai ona vaai i ai le mafaufau ma le mautinoa, e leai e le i tofia e le Atua. Leaga na, ia o le taimi ua amata ona malomaloa le gasegase o le tootooalii. Ae pei o le ava i ai o tagata sa i totonu o le Vaega Faaupufai i le tofa a le tagata matua sa avea ma taitai o le atunuu. Na pei e ua alu alu lava le tee o le loto nei ma atua. Ae faaaloalogia loa le tagata na tusi i ai le aao koe. Ia ae mulimuli ane, ia, ua tulai mai loa ia le tagata na te amanaiaina ia pulega faasisifo, ma tauaveave mai ai loa mau a taitai na. E pei ona e faamanatu mai le iuga na i ai lena taitai o le lalolagi, saua, pule le ola. O fea na i ai ana aumea sa i ai? Ia taape solo lalafi le. E faapena ia le vaai i ai tofi. Ia, ae taua foi le vaega e pei ona e faamanatu. Ia, e leai e le tatau ona mulimuli gugu tetee. Ua na fai se tala. Aua ne i galo, ina ua tulai mai ia Farao lena, sa fai lana tulafono. Fanau mai le tama tane fasioti, tama fafine faaola. Ae na i ai lava nai toi, nai loomatutua na na pei na circumvent e latou ia le tulafono. So e fai lava le aia o le tagata e sosofa ai, fai lana tala. Ia e fai lava la ma le mautinoa e tatau ona, a faapea ae maua, ona aafia lea o latou i le tulafono. Ae na o filemu lava le e tali le latou sala. So o le mea lena. Ioe. Ua ou manatuaina nei la i le mea lena e, le ta talanoa i le vaiaso lau tea po o ona tua, i le mea lea o le tamaoaiga. Aua e vaai la i corporations ia e uuina le tamaoaiga o le atunuu lenei, ma le lalolagi aoao foi, e run la e board of directors. E pei o latou e hire ina le CEO na te faia uma lava galuega o o le pisinisi ma falute ia le tamaoaiga. Ia o e ala la ona e nofo i le board ona ua tele sau share, ona ua finagalo malie le CEO e te nofo ai, ona ua i ai Tulafono e pei la o California e tatau ona i ai ni fafine. Ia e nofo lava la i boards na ma totogi foi oe ma lou mautinoa e i ai le tagata na e faapata lau falaoa. So e alualua foi lau nofo e le independent. O le a mea ua ou faamatalaina ai le tala lenei, ona o le isi lena o gasami e le i oo i ai le democratization. Le mea lea ua amata nei ona fai i le Malo, democracies. O le tele o corporations i inei e le o faia le mea lena. Ana faapea e faademokarasi uma ia le faiga o corporations, e palota la le tama lea e alu e ave le lapisi. E palota le middle manager lea o le a lay off ona ua replace e le robot lana salary. E palota le tagata la e you know, i luga laitiiti atu lava o lea e fesiligia po o le a sana contribution e fai. E le i oo la le mea lena i, ae o lau tatalo ia faatemokalasiina ia le run ina o corporations. Ina ia aua ne i falute, falute, falute tupe a nei Fortune 500, Fortune 100 companies. Ia lay off tagata. Le foi na lay off foi ia le 7,000 a Microsoft talu ai ea. So le uiga o lau tala, a la e i ai tupe, a la faapefea nai tagata ia. O le tali la, ona e le o i ai se leo o tagata ia. Pau tagata la e okay ina o le board of directors ma shareholders, tagata o lo o faia latou share i totonu o le company. So ua ta talanoa i le mea lena, o lea ua fai e tatou i le aganuu soalaupule, le atunuu fai le palota. Ua faademokarasi uma le tele o institutions ia. Ae o le board room lava le Fortune 100 company a Amerika, e le i oo i ai le talalelei lena. O lau tatalo a faapea e i ai se faatufugaga, ia o le mea lena. E i ai se leo o le tama lea e sasaa le lapisi i le po i le corporation lea o le a lay off ina ia. So e le leaga tele le democratization. I think o se mea fou mo tatou, aua o le mafuaaga lena na tulai mai ai ia le socialism. It's a reaction to capitalism. Ona ua vaai tele lava ia tagata Amerika, sole, e seli i le uumi o nei bread lines a la e nonofo lava ia robber barons ma latou miliona i nā foi vaitaimi. The separation o le lotu ma le... O le a nofonofo ia le lotu e leai se latou galuega. Ioe, so aua ne i galo, o le separation of church and state o se mea fou. Ia aso a la, ia, e pule le lotu i le state, a fai mai ia King Charles o ia o ai tatou e whaoa ai tagata. So e fou la le mea lea o le separation of church and state. Ae sao ai la lau fesili ma lau saunoaga. I mean, a faapea o le alii o le ogatotonu o le ekalesia, e tele tele lava tala a le alii na fai sole le state. E ese le tele o ana tala na fai. Oi, e faasa le agalelei i le Sapati. Oi, tou te le iloa e le mea na fai e Tavita. Outou o whānau wangata wheai. Ia, o isi nā mea, o isi nā mea. So, e, na fai a la upu a le alii at the local level. Politics is always local. So e fai ia Ana ma le vaega lena i le au Fariseo ma at the local level. Ina fai foi la i tagata e pei o Herota, which is the local magistrate. Ia, na iu lava la na fai ia Pilato ina ua uma lona soifua. Ioe, o le what's the truth? O le dialogue lena. So o le tali e tatau ona fai se tatou tala, sue. E malie foi la le fetoaiga lea a Pope Leo ma Donald Trump, lea o lo o fai nei. Pomupomu ai Donald Trump ia nai Iran, Venezuela. Fai atu Pope, sole, e leai, e le se mea lena e tatau ona fai e se tagata Kerisiano. Ioe. E pei ua, ia o le taimi lava o le laga o manatu. Ia. E feagai ma le taimi o lea e tupu ai mea e tatau ona laga ai manatu. Aua o le mea e leaga le mafolafola ane o nai maanuminumi ia i i sa tatau ona avatu i ai manatu ia i le taimi na maanuminumi ai. Ia, ae ua tau tuaupega. E toe laga mai manatu ua... Ua ou manatuaina le upu a le atunuu, e fili le tautai i gatai. E le fai se faatau i le papau ma le aloalo ona tatou tama la le a alu atu i o e oso le tanifa. E leai o le tautai matapalapala e tatou te mulimuli i ai. Ioe. So e sao lau saunoaga, e tatau lava ona ta i le taimi e sau ai le polo. Ia, atonu e taua lava lo tatou vaai pea i luma. Ina ne i taavivili taaviliga ia e faasiosio i lalo, ona tatou taavivili le mautinoa ia. Ae a faapea e i ai se faafinauga i o tatou manatu, e faamaoni e faafinau mea na. E pei ona e faamanatu itu ia o Gakeriso, ia ma vaai lava i luma. Ia, aua a umi foi ona faapenei i lalo, e faalogo atu i lota tua, e pei o, ia, ae ou te manatu ua lava ia figota o le gataifale ua ao mai i lenei taimi. Ia, ma le manatu e maua se manuia o le au faafogafoga. Malo. Faafetai. Thank you for spending time with us. If you found this content helpful, please like the video, share it with others, and subscribe to the channel so we can continue bringing these insights directly to you. Io tō manuia.